Genelde bu tür kasa problemlerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi aşırı ısınma ve ani soğumaya bağlı plastiğin muhteviyatının zayıflamasından kaynaklanıyor. Yani bakım yapmanın ne kadar önemli olduğunu bu videoda da göreceksiniz. Şimdi burada baktığımız kadarıyla menteşe plastiğiyle beraber arka kasadan ayrılmış. Bundan dolayı da menteşe kilitlenmiş. Kilitlenen menteşeyi açacağız. Açtıktan sonra da tekrar yerine takıp güzelce tamirini gerçekleştireceğiz ve böylelikle kasayı tekrar farklı bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi rahat rahat artık açılıp kapanabiliyor. Bunun sebebi tabii ki de menteşeleri de gevşetmiş olduk. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.